Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala kulli ni'matil iman wal islam. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha. Wa lahum fiha azwajun mutahharah wa hum fiha khalidun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man 'asani faqad aba. Aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang sareng-sareng kita muliakan, dane-dane al-mukarram, para masyayikh, para tuan guru, wabil khusus ila sahibul majlis, pada tuan guru Maskanah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan kepada beliau, kemudian apa yang beliau cita-citakan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kita muliakan juga dane al-mukarram Al-Ustaz Wildan. Mudah-mudahan beliau juga senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah sehingga senantiasa membimbing kita niki ke jalan-jalan hidayah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Singkatnya, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, jelo semangkinan niki tiang pelungguh hadir di taman-taman surga. Mangkin niki tiang pelungguh berada di taman-taman surga. Jadi, salah satu tempat taman surga di dunia niki majelis ilmu. Taman surga niki pertama ada di Raudhah. Sampun tiang pelungguh juk Raudhah niki? Mungkin yang sudah pergi haji atau umrah niki pernah sholat di Raudhah. Mangkin niki tiang pelungguh berada di taman surga. Sehingga dalam sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Idza marartum bi riyadil jannah." Apabila liwat eleq taman-taman surga, sabda Rasulullah, "Farta'u," maka singgahlah, mentelah, tukul seberaq. Sehingga sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, ma riyadul jannah?" Mbe saq teparan aran taman surga nu, ya Rasulullah? Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, taman surga niki adalah, qala hilaqatuz zikri. Taman surga niki adalah majlis yang mengingat Allah. Majlis yang membicarakan ilmu Allah. Majlis yang mendekatkan diri kepada Allah. Maka niki nggih, jadi biasa melihat taman niki dengan kadang-kadang ngandut. Apalagi semakin lueq dane-dane nyampean, wah ndeq araq tame. Ngone-ngone tedem bae wah ni. Nah, niki. Maka orang yang dia hadir di majelis ilmu, pertama Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampuni dosanya. Jadi tiang pelungguh sami niki lumbar, maka Allah akan ampuni dosa kita. Allah akan naikkan derajat kita. Niki mudah-mudahan nggih. Jadi kehadiran niki di dalam majelis ilmu, majelis yang membicarakan kebesaran dan keagungan Allah, kita senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki tiang pelungguh niki juga lagi disaksikan oleh Allah. Mangkin niki akan tersaksian siq Allah Ta'ala. Sehingga kehadiran niki dalam rangka silaturahim, dalam rangka menuntut ilmu. Allahu Akbar. Jadi dengan silaturahmi niki ketika tiang dulu di Mekah, araq aran Syekh Husain, beliau sampean. Jadi orang yang dia buat silaturahmi, menyambung hubungan, bukan saja dia akan dipanjangkan umurnya, bukan saja dia akan diampuni dosanya, bahkan basen beliau, andin ya araq penyakit-penyakit dalam, penyakit jasmani maupun penyakit rohani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sehatang. Iya niki keuntungan dengan saq lumbar silaturahmi. Jadi majelis taklim seperti niki juga, niki adalah acara silaturahmi. Bedait ya, semeton jari saq jauh-jauh ini mangkin tebedait niki, maka niki adalah sebagai amalan silaturahmi. Dan nanti di surga niki, di surga niki ndeq naraq dengan sembahyang, ndeq naraq dengan puasa. Laguq saq araq leq surga niki adalah amalan silaturahmi. Maka lemaq ie taoq taq saling boyaq niki. Mangkin ie taq saling boyaq niki di dunia niki, insya Allah nanti di akhirat apabila tame surga, ie taq pade saling boyaq. Dan orang akan masuk surga niki berjamaah. Kan dulu pernah ada namanya Habib Qori sampean. Laeq ketika di alam ruh, ibu-ibu, bapak-bapak, Allah beketuan juk ite. Apa firman Allah? "Alastu birabbikum?" Apakah aku ini adalah Tuhan? Maka waktu no ndeq naraq dengan, ndeq naraq ruh niki tidak menjawab kecuali menjawab, "Qalu bala syahidna." Benar ya Allah, Engkau Tuhan. Maka setelah ruh niki bejawab kena "Qalu bala syahidna", ie taoq setelah ruh bejawab niki, ie ampun langsung bercerai-berai, kata Habib Qori, ie taoq pisah-pisah ruh niki, muq milu dait kelompok masing-masing. Maka ketika dulu di alam ruh kita bersama orang-orang soleh, bersama orang-orang yang taat jok Allah Ta'ala, mangkin leq dunia niki ie kance tekumpulan. Jadi tiang pelungguh mangkin saq hadir mangkin niki, laeq wah tekumpulan, wah tekumpulan laeq ketika di alam ruh. Apa tekumpulan ruh? Sehingga mudah-mudahan ni mangkin berkumpul. Dulu ketika di alam ruh kita berkumpul, mudah-mudahan juga kita berkumpul sampai surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, maka niki orang yang dia buat istiqomah taat kepada Allah, Allah. Maka orang yang dia istiqomah taat kepada Allah, apa firman Allah di dalam Al-Quran ini? "Innalladzina qalu rabbunallah." Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan, "Rabbunallah, Tuhanku adalah Allah," tsummastaqamu, istiqomah. Istiqomah beriman jok Allah Ta'ala. Maka apa tejanji nanya? Apa tejanji dengan istiqomah? Pada maraq dengan saq istiqomah niki hadir ilem majlis. Aku kadang-kadang seberaq mangkin hadir, kadang sebulan ndeq hadir. Ha, ni jari istiqomah. Jari saq teparan aran istiqomah niki, ndeq hadir dalam majlis kecuali men sakit. Lamun men sehat, ndeq men araq ape pun halangan, rintangan, tetep lumbar ngaji. Niki istiqomah. Dengan saq istiqomah, dia mengatakan, "Rabbunallah, Tuhanku adalah Allah." Maka apa janjian Allah? "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu." Yang tentunan malaikat. Allah akan turunkan malaikat kepada piran taoqne tentunan malaikat. Maka ulama tafsirkan ayat niki, araq due taoqne tentunan malaikat jok dengan saq istiqomah. Istiqomah mengatakan, "Tuhanku adalah Allah." Istiqomah dia taat jok Allah Ta'ala. Pira tentunan? Pertama, kata ulama, ketika lagi sakaratul maut. Akan sakaratul maut. Jadi ketika orang sakaratul maut, orang yang dia istiqomah beriman kepada Allah, ie taoq dateng malaikat. Apa unin malaikat niki? "Alla takhafu." Dendeq takut unin. "Wala tahzanu." Dendeq bersedih. Soal ibu-ibu, bapak-bapak, men dengan sakaratul maut niki, ndeq pengitan sai saq eleq deket. Misal ibu-ibu kan sakaratul maut, selakian ndeq pengitan niki leq deket. Bije jari niki ndeq pengitan. Ape saq tenampaqan? Basen ulama, dengan sakaratul maut niki, apabila dia orang-orang yang soleh, orang-orang yang solehah, maka wah tebing teperituq gambaran surga. Coba mangkin mendeq rumah sakit, rumah sakit saq mewah-mewah niki. Ape menoloqan tu leq ruangan niki? TV menoloqan. TV menoloqan, coba pelinggih melumbar jok rumah sakit Isra leq Mataram niki. Mahal bayahan semalam doang, meleqne 2-3 juta. Mau ape menoloqan? TV menoloqan leq ruangan. Ape maksud adeq dengan saq sakit ni adeq boyaq TV? Allah. Maka orang yang dia dalam keadaan sakaratul maut, ndeq monyan ruen TV saq araq leq julun. Ndeq monyan ruen sebiniqan, ndeq monyan ruen selakian, bahkan bije jari ndeq monyan ruen. Ape saq monyan ruen? Mbe yaq lumbar. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menampakkan gambaran surga. Mo ie taoqn setan tu terakhir dateng begode ke. Bih wah, apa aran niki, bih wah care setan untuk menggoda bagaimana orang ini mati dalam keadaan ndeq tao ucap la ilaha illallah. Sehingga ie muni leq hadis niki, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai dengan bebilin meninggal dunia, dia ucap la ilaha illallah, dia meyakini la ilaha illallah, dakhalal jannah. Dakhala, ni menggunakan fi'il madi niki. Ape kenen fi'il madi, Ibu? Pegawean saq wah tegaweq. Kenapa di dalam hadis ini Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan orang ini telah masuk surga, padahal jasad masih leq dunia? Jasad masih leq dunia, laguq wah tekabaran tame surga dengan saq tao ucap la ilaha illallah. Maka ketika dia dulu mondok di Batam, ada ustaz tiang bercerita, Maksud hadis ini, orang yang bisa tao ngucap la ilaha illallah, tao ngucap, maka pertama kali orang niki yang selamet dari azab kubur. Jadi tergantung dengan niki ape amalan saq men gaweq tiap jelo, ibu-ibu. Araq tiang laeq leq pulo atau pengajahan leq pulo. Mauq araq sopoq dengan toaq. Wah, toaq, wah niki. Enggaq pegawean main dom. Mauq betaroq, mauq kance betaroq ni semeton. Bayi baloq ni kance tiap jelo betaroq. Mauq kepeng 10.000, ie sin betaroq. Ternyata memang betul. Orang ini akan meninggal tergantung amalan. Wah, saq meno sakit, sakit ni. Sakit mauq dateng semeton. Nah, kance-kance biase main dom ni. Mauq ape ni tekene siq semeton, ni ngucap, tesuruh ngucap la ilaha illallah. Ngucap. Ape ni? Demen tesuruh ngucap, ndeq mele ngucap la ilaha illallah. Padahal dalam keadaan sakaratul maut. Ndeq kau ucap la ilaha illallah. Gedek semeton ni, caq kance setiap jelo main dom. Lamun ndeq mele ngucap, jaq mayat main dom, bae-bae ni. Demen tekene kene main dom, jaq maeh bae ni. Padahal dalam keadaan sakaratul maut ni, tetenaq main dom, siep. Susah. Dateng menantu, menantu ni Cine mualaf. Dateng jok bale tiang, "Ape ni, Ustaz? Mentoaq aku. Kesusah naq mati unin, mati kesusah." Sampai menantu kene era naq mati, wah dait naq irup saking sembahyang ndeq uwah, apalagi ngaji jauh ndeq uwah. Mauq ape unin menantu, coba bacia, kato bacia aiq unin. Adin saq modok bebilinan mentoaq. Memang masya Allah. Orang niki akan tinggalkan dunia niki tergantung amalan sehari-hari niki. Men girang ngumbar ngaji, men girang ngumbar majelis ilmu, insya Allah, Allah yang matian dalam keadaan husnul khotimah. Nggih. Jadi ketika orang niki dalam keadaan sakaratul maut, ie taoq dateng tuh, due dateng, malaikat dan setan. Setan niki apabila dateng, ie taoq dateng jauq aiq, basen ulama. Sementare dengan sakaratul maut niki haus, mele nginem. Mele nginem, ibu-ibu. Allah. Make ie taoq dateng setan, ape unin mele nginem, mbe puah ni nani. Laguq syarat harus sembah aku. Aran niki godaan setan, Allah. Agawi kurang lebih hampir 2 bulanan mentoaq tiang bebilinan. Jari pas sakaratul maut niki, Allah. Maraq ruen araq kance ngeraos. Maraq ruen araq kance ngeraos, ndeq ingat wah ite. Ape unin ndeqman, ndeqman. Ya Allah. Heran je kembeq ini, padahal beliau niki sebagai marbot, muazin kurang lebih 10 taun. Jadi ngebang doang purun. Heran ape ni yang kena seperti ndeqman, ndeqman bebas. Ternyata memang ketika beliau mau meninggal dunia niki, enggak sugul lapas Allah, Allah, Allah. Memang apabila wah Allah, lapas Allah niki wah araq leq ati, ie wah yaq sugul lemaq niki apabila sakaratul maut. Dan apabila kita meninggal dalam keadaan akan niki metau sebut la ilaha illallah, maka ibu-ibu, kalimat la ilaha illallah niki Allah. Ndeq mampu misal sebut la ilaha illallah, paling ndeq Allah. Angkaq ie kan. Men basen ulama, men dengan lagi sakaratul maut niki, talkinkan la ilaha illallah. Talkinkan. Ie pisik. Aran ndeq dait, ndeq taoq niki. Ie taoq tebaraq siq semeton jari. Anden misan mame sakaratul maut, ibu-ibu talkinang. Misan ibu-ibu sakaratul maut, selakian talkinang. Karena niki pernah terjadi di Malaysia niki. Kecelakaan dengan Cina dengan Melayu. Dengan Cina dengan Melayu. Kecelakaan leq langgar. Sehingga dua-dua sakaratul maut niki, Cina ni sakaratul maut, Melayu ni sakaratul maut. Bareng. Muq dengan Melayu ni tetalkinan siq dengan boye wah atau dengan saq tolong kena la ilaha illallah. Melayu ni ndeq tao ke Cina no ucap la ilaha illallah, ni jeno langsung mati. Allahu Akbar. Berembe kire-kire niki ibu-ibu, apakah dia termasuk orang Islam dengan Cina niki? Berembe kire-kire niki? Melayu niki dengan Islam. Tetalkinan la ilaha illallah, ndeq tao ngucap. Laguq Cina baruq ndeqmen dengah karena dalam keadaan dua-dua sakaratul maut niki. La ilaha illallah, uni langsung mati Cina niki. Allah. Kan dulu tiang pernah waktu di Saudi juga niki, araq batur tiang dengan Filipin. Filipin ni dengan Kristen. Jari aran di Saudi niki suasana Islam irup. Terus pokok gak bedait deh. Markus aran, ndeq kena assalamualaikum karena tidak boleh kita mengucapkan salam kepada orang kafir. Apa niki kena pokok gak bedait? La ilaha illallah. Setiap gak bedait, la ilaha illallah. Ngone-ngone jangan lupa, pas bedait muni, dia bedait, la ilaha illallah. Ni berjuru kena meno. Allahu Akbar. Jadi kalimat la ilaha illallah ni pada maraq assalamualaikum. Beketuan ya, angkaq ndeq kena assalamualaikum, muni angkaq bener la ilaha illallah. Ndeq kanggo ite ni mengkena assalamualaikum, muni kena. Men la ilaha illallah jaq kanggo. Betul beketuanan ni. Ada salah satu kawan tiang waktu itu belajar di Madinah. Berembe apakah Markus niki yang sudah hafal la ilaha illallah, apakah dia termasuk orang Islam? Berembe kira-kira? Jadi Markus niki wah tao ngucap la ilaha illallah, tapi karena dia belum yakin, ndeqman yakin di kalimat la ilaha illallah, akhirnya dia belum dikatakan menjadi orang Islam. Berembe baruq Cina saq ucap la ilaha illallah kemudian dia meninggal dunia? Maka diterangkan ulama, apabila dia sudah ucap la ilaha illallah, langsung bebelenan. Dia tidak ada lagi mensekutukan Allah. Maka nikilah nanti di akhirat niki. Mungkin di dunia dia tetap tekuburan jari Cina kan. Karena dia memang akhir hayat nonton ngucap la ilaha illallah. Allahu Akbar. Maka nikilah amalan saq mangkin niki ya kesehat niki, nikilah nanti ketika kita sakaratul maut. Macem-macem cara dengan sakaratul maut niki. Araq saq mencaq entan sakaratul maut. Pokoknya apa yang kita amalkan mangkin niki, ye, wah entan lemaq niki akhir. Dan amal niki adalah tergantung akhir. Amalan ite niki tergantung akhir niki. Apabila ketika akhir hayat kita, akhir hayat niki, kita dalam keadaan husnul khotimah, tao ucap la ilaha illallah, pertama kali tiang pelungguh sami yang terjamin daripada azab kubur. Laguq men dengan ndeq tao ucap la ilaha illallah akhir hayat, pertama kali ndeq naraq jaminan yaq selamet daripada azab kubur. Berembe ruen azab kubur niki, ibu-ibu? Allahu Akbar. Baginda Rasulullah sallam sabdakan yang mafhumnya, apabila tiang teperengah Yaq teserminan ruen azab kubur niki. Ndeq naraq dengan yaq sanggup yaq tukaq yaq kuburan keluarge. Saking dahsyat niki azab kubur. Ruen doang kubur niki, tapi di sanalah tempat terakhir. Maka kubur niki akhir perjalanan kita daripada dunia dan awal daripada kehidupan akhirat. Selapuq niki yaq jok kubur nggih. Araq kire-kire ndeq mati niki. Allah. Laguq coba ibu-ibu laeq akan bisa bercinta dengan bapak. Allah. Men dengan bercinta niki, apa unin kita akan hidup 1000 tahun unin. Allahu Akbar. Orang bercinta, dia akan mengatakan dia sanggup hidup selama-lamanya. Laguq ndeq mungkin. Soal sifat dunia niki berubah-ubah. Laeq tiang pelungguh akem saq ndeqman merariq kan, dedare, inges. Mangkin sampun bekesene. Sampun bekesene ibu-ibu, bapak-bapak. Berembe rue mangkin niki, embe lain keingesan saq laeq niki? Hah? Jari keingesan kegantengan niki dimakan waktu. Laeq akan seumur 17 taun jaq, masya Allah. Selapuq mame-mame lumbar midang. Allah, kan? Laguq mangkin jaq menang umur 50 jok atas jaq, wah. Kade tebatuk doang mangkin niki. Nikilah keadaan dunia, sifat dunia niki semakin hari semakin lengeq. Tapi sifat akhirat semakin hari semakin ganteng, semakin inges. Niki sifat akhirat. Setiap apapun yang di dunia niki berubah-ubah sifat. Mangkin kadang-kadang bagus angen, bareh sore ndeq taon. Allahu Akbar. Angken dalem majelis angen bagus. Bareh ndeq meno sampe bale mesti disale. Ah, nikilah sifat dunia niki senantiasa berubah-ubah. Maka itulah orang yang dia senantiasa istiqomah mengatakan Rabbunallah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan turunkan kepadanya malaikat pertama naken sakaratul maut. Kedua, lemaq ketika tebangkitan. Ketika tebangkitan lemaq di padang mahsyar, ye taon dateng malaikat. Apa unin malaikat niki? "Alla takhafu," dendeq takut. "Wala tahzanu," jangan bersedih. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Aku akan berikan kabar gembira kepadamu tentang surga saq wah tejanji siq Allah Ta'ala. Kaq iye sebenar maksud lumbar-lumbar ngaji niki, ibu-ibu, bapak-bapak, adeq saq istiqomah taat, adeq saq istiqomah inget Allah. Jadi, sai saq teparan aran waliullah niki? "Inna waliyallah fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun," kata Allah. Wali-wali Allah yang ada di dunia niki, ndeqn uwah takut, ndeqn uwah bersedih. Enggaq lain takut Allah Ta'ala. Berembe kire-kire ibu-ibu? Berembe care takut? Metakut jok bende, metakut jok manusie, jok makhluk, pasti ite mele jaoq, kan? Metakut jok makhluk, pasti ite mele jaoq jok makhluk niki. Tapi cara kita takut kepada Allah, fafirru ilallah, dekat jok Allah. Berembe care rapet jok Allah Ta'ala, ibu-ibu? Berajah amalan malem. Amalan malem niki. Coba tiang beketuan, araq bian tahajud? Araq? Araq. Alhamdulillah. Jadi dalam kitab diterangkan Seorang suami, seorang suami yang memercikkan air ke muka istrinya untuk membangunkan sholat tahajud akan dirahmati oleh Allah. Wah, kira-kira, nggih. Begitu juga yang perempuan, laguq kadang-kadang mesiaq jari. Allahu Akbar. Laguq tiang, pengalaman tiang, laeq aku bisa mondok. Selapuq batur-batur tiang, ie demen tedodoq siq tiang. Berembe care? Sendeq man dodoq, pinaqan juluq susu. Pinaqan susu. Atau men ndeq araq bedoe kepeng paling-paling teh. Sehingge bareng, iyo ni, dodoq jam 3. Oke, jam 3. Kamu pinaqan juluq susu, teh, kopi. Bareng ndeq dodoq, tuis-tuis jam 3. Wah, araq susu leq deket. Allah. Wah, naraq ibu-ibu ie entan tedodoq, bapak-bapak, kira-kira tepinaqan susu juluq araq. Allah. Jari ie entan dodoq bapak-bapak ni, ibu. Allah, ndeq taq meriap, laguq wasiapan juluq sendeq man tendoq niki. Pinaqan susu, pinaqan kupi. Dia bilang, "Abah, Abah, wah jam 3 niki." Ni, wah siap susu. Insya Allah niki demen, bener. Laguq berembe, memang mata amalan baruq percikan aiq ni je besiaq aja ni. Terus araq batur tiang, tumben tedodoq ni, pinaqan bae teh. Tuis subuh jam 3 niki. Mujari saking tumben meleng tahajud, mengkembe langsung pepe ime, terus iri ime niki aiq teh. Langsung wah mandi siq aiq teh, langsung jerutaq. Laguq ndeq sini. Ye kembe karena perjanjian, perjanjian ente dodoq jam 3. Mandi siq aiq teh, kepanasan, langsung tahajud. Allah. Angkaq ie care niki bedodoq. Misal bapak-bapak dodoq sebinian berembe care? Opong entan. Allah. Araq kire-kire ibu-ibu wah topong siq bapak? Allahu Akbar. Opong entan sambil gendong-gendong ya. Insya Allah. Ie, tante dodoq metoaq. Mangkin lo belenan bapak niki, bapak sama mame, sampai ngimpi mangkin niki setiap jam 3 metoaq. Ngimpi tedodoq siq bapak saq mame. Nikilah apabila saling mesra niki, mesra saling dodoq. Nikilah sebenar yang dikatakan cinta sejati niki. Laguq kadang-kadang kaq, entan kene cinta sejati mentebeng kepeng. Mentebeng kepeng 1 juta jalan. Ganteng nanti abang ni, nanti jaq ganteng muni. Mendeq tebeng kepeng ya Allah. Kelengeq muni, masya Allah. Ternyata cinta sejati niki, yang dikatakan cinta sejati niki saling apa niki? Saling bantu taat. Men kemalem niki saling dodoq, Pak, nggih. Siap saling dodoq kemalem. Niki. Dan alhamdulillah tiang mangkin niki akan berajah sembahyang tahajud dua rakaat sejuz. Dan wah, niki untuk apa, menyemangatkan niki, dan sudah dua malam niki tiang belajar dua juz satu malam, empat rakaat. Allah. Berembe care nie modok niki? Awal tiang si bengek, bekaq meleng tahajud ni, enggak penyakit, ngandut. Ngandut, baru dua rakaat ngandut. Berembe niki rumusan adeq saq seger. Muan segedek wah ni berembe ya kagak ngandut-ngandut di iku ni kan. Mu terus berembe care maq pinaq kupi. Pinaq kupi setengah gelas. Kupi doang. Gula dah sekediq, langsung kenem. Ternyata alhamdulillah asbab ni kan. Baun jari dua rakaat sejuz. Araq niki dua rakaat sejuz, beng hadiah niki. Allah. Ternyata kenikmatan dengan hafal Quran niki baca waktu kemalem. Berembe Ustaz, aku ndeq hafal Quran. Qul huwallahu ahad baca niki pire keloen, satak kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ulaq malik niki, maka nanti akan timbul kecintaan. Mangkin ndeq hafal surat Al-Baqarah, ndeq hafal surat Al-Imran kan, maka hafal Qul huwallah, Qul ya ayyuhal kafirun. Iye baca ulang-ulang. Mampu kira-kira baca Qul huwallah 100 kali, Ibu? Nanti akan timbul kecintaan niki. Ngoneq-ngoneq sembahyang. Berembe misal ndeq mampu nganjeng, maka nganjeng jam rematik, punika gamel idap, punika. Baru 10 Qul huwallah, gamel idap naik, baru tukul. Angkaq tiang masih mendua, dua juz jaq ndeq mampu. Ndeq mampu nganjeng dua juz. Lamun sejuz jaq masih mampu nganjeng. Laguq care tukul, bau tukul. Misal ndeq hafal, misal bau baca niki. Maka di sanalah kenikmatan. Iye, tao nikmat ibadah niki. Nggih, siap, kira-kira Ibu. Kemalem tao niki. Iye, tao saling bodoh. Dan orang yang istiqomah dia sholat tahajud, lemaq iye jari penerang dalam kubur. Iye jari cahaya, lemaq niki. Nggih, berembe misal ndeq mampu 10 rakaat, paling ndeq dua rakaat. Dua rakaat, misal langsung tedem malik, ndeq masalah. Laguq insyaallah metuah terbiasa niki, nanti akan datang kecintaan. Lemaq merasa ibu-ibu, idap dengan sembahyang tahajud yang sudah nikmat niki lebih nikmat daripada bersama dengan suami istri. Apalagi mangkin pelungguh, tiang pelungguh niki wah toaq kan. Ah, ndeq naraq angen to dait bapaqan. Kan? Iye wah taoq bercinta dengan Allah. Jadi kemalem niki taoq bercinta dengan Allah. Berembe care? Toe sembahyang. Ndeq, misal lelah sembahyang, iye taoq toe istighfar, iye taoq toe zikir kemalem niki, maka di sinilah tempat rahmat Allah. Kan niki nggih, mudah-mudahan saniki nggih, malem niki baut irupan amalan malem. Laguq metuah istiqomah, ibu-ibu, ternyata metuah istiqomah meleng jam 3, lemaq timaq ndeq kadu alarm, wah dateng malaekat wah duduk. Dateng wah malaekat wah duduk, kadang-kadang alarm niki jam 3 ndeqman muni alarm, wah meleng, wah niki. Mat istiqomah. Maka niki amalan-amalan niki sekediq laguq istiqomah. Angkaq tiang laeq dengan toaq tiang, ndeq tao mace, ndeq tao nulis. Dengan toaq tiang. Tapi apa amalannya? Men kemalem ni jaq wah. Jam 3 no jaq wah. Wah harus meleng. Padahal ndeq tao mace, ndeq tao nulis. Sampai-sampai dengan keyakinan amalan malam, apapun yang dihajatkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabullah. Nggih, mungkin tiang pelungguh niki ndeq tao bace kitab, ndeq tao mungkin hafal hadis, hafal Quran. Enggak, nah, bisa mat hafal niki nggih. Hafal Qul huwallahu ahad, iye bace. Pire kali bace Qul huwallah? Sampai lelah. 10 kali bau, 20 kali bau, 30 kali bau, sampai lelah niki. Apabila kita capek-capek, berpenat-penat dalam ibadah, nanti akan timbul cinta niki. Siap adik-adik tiang niki? Hah? Allah. Jadi biasa niki, memang ibadah niki akan terasa nikmat apabila kita istiqomah. Nggih. Maka istiqomah pada maraq lumbar ngaji niki, met istiqomah lumbar ngaji. Lemaq sekali ndeq ngaji lain idap. Ike miaq kami ngaji, wah, ni lain idap perasaan dengan seistiqomah. Laguq mendengan sekali dateng sebulan ndeq. Anggap ndeq ngaji ya biasa kita muni. Ndeq ngaji doang, pade doang muni ngaji, ndeq ngaji, ndeq araq perubahan muni. Dengan saq ngaji ndeq araq perubahan, ndeq beramal, ndeq amalan. Kance Tuan Guru niki. Laguq sekediq mauq ngaji niki met amalan. Allah akan berikan ilmu, ye aran ilmu laduni, ye aran ibu-ibu. Ilmu laduni ini adalah ilmu saq met amalan, mangkin niki saq sekediq mauq niki, maka nanti Allah yaq bit ilmu saq ndeq taoq. Tiang pernah berjumpa waktu di Batam niki, bain siq Tuan Guru Ahmad Teretete. Tuan Guru Ahmad laeq selapuq mangkin dengan toaq niki nggih. Taon beliau Tuan Guru Ahmad Teretete. Mangkin niki bain jari ulama tu, taon pinaq pondok tu Batam. Muq iyo ning cerita, ari aku ni mungkin hampir naq 15-an bahasa taoq aku ni. Selapuq bahasa taoq, bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Cina, bahasa Batak, bahasa Padang, selapuq bahasa men taoq. Mencerita terus ari ndeq wah berajah bahasa ni, ni. Laguq Allah bit ilmu kepahaman. Karena beliau termasuk cucunya niki. Iyalah niki cucunya seorang ulama, mangkin niki Allah Subhanahu wa Ta'ala bit keberkahan. Menuju tiang pelungguh sami niki mangkin, tiang pelungguh mungkin bije jari menjadi dengan biasa, tapi yakinlah ketika kita hadir di majelis ilmu, cinta jok alim ulama, lemaq bije jari taq jari ulama ni nggih. Mudah-mudahan nggih. Nah, jadi masya Allah. Jadi mudah-mudahan Allah istiqomahkan kita niki. Dan apa saq mauq niki sekediq-kediq niki, laguq amalan niki. Sai siap istiqomah tahajud niki? Insyaallah nggih. Ha, jadi istiqomah sembahyang tahajud mana-mana dua rakaat. Ha, men bau empat rakaat. Dua rakaat laguq qul huwallah 100 kali. Ha, bagus niki qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Maka nanti akan timbul kecintaan. Nggih. Ah, bau 10 kali. Pokokn sekuat, niki semampuan. Semakin lueq, semakin cinta kita kepada Allah. Nggih. Apalagi memang ibu-ibu mau sejuz satu rakaat. Laeq sampun tiang waktu mondok niki. Sejuz serakaat. Laguq mangkin jadi mampu, lelah. Sejuz serakaat. Oh, penggel wah idap, laguq insyaallah niki met istiqomah jaq Allah akan mudahkan. Nggih, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa merahmati kita, istiqomahkan kita dalam taat kepada Allah. Dan mudah-mudahan niki majelis kita niki diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan majelis kita niki akan menjadi majelis yang kabuliat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Itu saja yang saya dapat sampaikan, kurang lebih mohon maaf yang sebesar-besarnya. Untuk barokahnya majelis, kita tutup dengan doa kepada majelis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallah wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.